Okay. So today I will discuss about magnetic moment, turning effect of relativistic particle, relativistic fermion. This is very important, not for now, probably for the say the Feynman diagram calculation. Feynman diagram ma हामी Lagrangian density निकाल्छौँ high energy particle को interaction मा त्यो turning effect त हुन्छ है, त्यसको role important हुन्छ. तर if you compare with the magnitudes of the turning effect that you have already discussed in the first semester, in the case of non-relativistic fermion, it's very high. You know precision and you also know magnetic resonance. हामीले त पढाएको छौँ है, magnetic field, static strong magnetic field भयो भने इलेक्ट्रोनले अथवा फर्मियोनले कस्तो खालको इफेक्ट देखाउँछ, त्यो सँगसँगै एउटा प्रोब oscillating magnetic field भयो भने रेजोनेन्स पनि हुन सक्छ भन्ने कुरा डिस्कस गरेका थियौँ. Now we are going to discuss what will happen if velocity of those fermion becomes very very high. रेडिस्टिक भइसकेपछि टर्निङ इफेक्ट कस्तो हुन्छ. ब्रोडली तपाईहरुले के सम्झिने भने टर्निङ इफेक्ट त डेफिनेटली हुन्छ, त्यो अहिले हामी डेरिभेसन गर्छौं, तर टर्निङ इफेक्टको म्याग्निट्युड चाहिँ एक्सट्रिमली स्मल हुन्छ. तर जुन पार्टिकल को एनर्जी भेरी भेरी हाई हुन्छ र इन्टरेक्सन टाइम पनि इन्टरेक्टिङ टाइम पनि एक्सट्रिमली टाइनी हुन्छ, भेरी सर्ट इन्टरभलमा इन्टरेक्सन गर्छ, त्यो बेलामा टर्निङ इफेक्टको म्याग्निट्युड जति सानो भए पनि त्यसले चाहिँ डिटेक्टर डिजाइनमा मात्रै होइन कि फिजिकल प्रोपर्टिजमा पनि असर गर्छ. जुन के प्रोपर्टिजमा असर गर्छ त्यो हामी नेक्स्ट क्लासमा हेलिसिटी भनेर पढ्छौँ है. सो टुडे I will begin with these very fundamental things. We have completed up to this यहाँसम्म हामीले कम्प्लिट गरेका छौँ. We started from Dirac Hamiltonian, we discussed alpha and beta and wrote the relationship in various ways between these two 4x4 matrices introduced by Dirac in his Hamiltonian, and we also discuss we also write Dirac equation in 4-vector form, and we also discussed about the implications of Dirac equation, its also solution, and we have written Dirac equation in covariant form as well. So also to do this we introduced gamma matrices. So these are the bases for Dirac formulation. So alpha beta introduce गर्यौं, gamma matrices मा आयौं, त्यसपछि हामीले Dirac equation को solutions हरु केही केसमा free Dirac particle at rest, neutrino, Dirac particle having momentum p, यो मैले होमवर्क दिएको थिएँ, धेरै जनाले त गरेको छैन अहिलेसम्म है, 20+ स्टुडेन्टले होमवर्क सबमिट गरेर देखिन्छ है यहाँसम्म. So in the last class we discussed about spin and velocity of Dirac particle. And here we introduced Dirac spin matrices. Sigma prime भनेर हामीले यहाँ इन्ट्रोड्युस गर्यौं. हामीले स्टार्ट अल्फा बीटाबाट गरेका थियौं. त्यसपछि गामा म्याट्रिसेस हाम्रो लागि एकदमै इम्पोर्टेन्ट भएर आयो है. त्यसपछि लास्ट क्लासमा हामीले स्पिनको डिस्कसनमा Dirac स्पिन म्याट्रिसेस इन्ट्रोड्युस त अगाडि नै यही नै यसको एउटा स्पेशल फर्म हो हैन. जस यहाँ हामीले त्यसलाई लेख्यौं. We write Dirac spin matrices and we use this to find what is that something that Dirac had assumed to define the spin of a relativistic particle or intrinsic angular momentum of a relativistic particle. अब हामीले गर्नुपर्ने कुरा यति छ है. आज हामी यो एउटा सबै केसको लागि सुरुमै पनि बीचमा यहाँ गर्दिएको भए हुन्थ्यो. इक्वेसन अफ कन्टिन्युटी र Dirac इक्वेसनबाट हामी करेन्ट डेन्सिटी र चार्ज डेन्सिटीको एक्सप्रेसन निकाल्छौँ है. यसको वर्कआउटहरु छ, न्युमेरिकलहरु केही, अनि त्यसपछि हामी आज नै म्याग्नेटिक मोमेन्टको डिस्कस गर्छौँ. हामीले के गर्छौँ, Dirac पार्टिकललाई इलेक्ट्रोम्याग्नेटिक फिल्डमा राख्छौँ अनि त्यसपछि Dirac पार्टिकलको टर्निङ इफेक्टको एकाउन्टेबिलिटी हामी चेक गर्छौँ र त्यो क्रममा हामीले अर्को खालको म्याट्रिसेस पनि हामी इन्ट्रोड्युस गर्छौँ. अल्फा बीटाबाट स्टार्ट गर्यौं, गामा म्याट्रिसेसमा आयो र यो Dirac स्पिन म्याट्रिसेस पनि गर्यौं. अब यहाँनिर हामी Dirac कन्जुगेसनमा हामी एउटा अर्को कुरा डिफाइन गर्छौँ, कन्जुगेसन डिफाइन गर्छौँ यहाँ है. कन्जुगेसनको युज यहाँ हामी माथि पनि गर्छौँ र अरु ठाउँहरुमा पनि गर्छौँ. सँगसँगै यहाँ हामीले अर्को म्याट्रिक्सको फर्म पनि डिफाइन गर्छौँ. ओके, so today we discuss these two blocks
And in the next class, I will discuss conjugation of direct particle and direct particle in one-dimensional box in order to compare with the classical result. Okay. So this is extremely important in terms of experimental verifications. यो part एकदमै important हो, यसले establish गराउँछ direct formulation लाई. त्यस्तै यो part पनि एकदमै important हो, यसले पनि establish गराउँछ. Anomalous magnetic moment एक्सपेरिमेन्टली मेजर गरिएको थियो, त्यो कहाँबाट आयो भन्ने कुरा थ्योरी डेभलप भएको थिएन, डिरेक्टली थ्योरी डेभलप गर्नुभयो. रेडिएसन पार्टिकलको पनि टर्निङ इफेक्ट मेजर गरिएको थियो पहिलेदेखि नै एक्सिलेटरहरुमा, साइक्लोट्रोनहरुमा, सानो सानो लिनियर एक्सिलेटरहरुमा. ओके, so we will try to complete these two sections in one class, and I will take it for one class. This is very important, helicity and chirality property of direct particle. And this goes continuously to the hydrogen atom problem. This is itself, you do tell, I mean, you class 3 घण्टा discuss सकिन्छ. These are connected somehow. I mean, यहीँबाट नै हेलिसिटीबाट नै बीचको एउटा स्टेप्सबाट हामी यहाँ माथि यतातिर आउँछौँ. हाइड्रोजन एटमको कुलम्ब पोटेन्शियल युज गर्छौँ है, र स्ट्यान्डर्ड इक्वेसन, डिफरेन्शियल इक्वेसन कुन फर्ममा जान्छ त्यो लेख्छौँ. So these two are relatively isolated to each other. So this can be connected. These are not very big. This cannot be asked as a long questions. There are you question, you portion. The long question like important no. This the direct formulation ko you portion long question like important no. Spin and velocity पनि long question like important no. Eh? The solution of direct equation, the solution for direct particle having momentum p as well as mass both. So पनि एउटा long question हो. अरु सबै कुराहरु चाहिँ सानो सानो क्वेशनहरु छ. त्यस पछाडी अथवा त्यो सँगसँगै डाइरेक्ट फिल्ड तपाईहरुले त्यो पढ्नु भएको छ है, निरजले डाइरेक्ट फिल्ड र इन्टरएक्टिङ फिल्ड र नारायण सरले क्लाइन गोर्डन फिल्ड पढाउनु भएको छ है. मैले यहाँ टाइम पाउँदिन, यो नै मैले दुईटा क्लासमा कम्प्लिट गर्ने विचार गरेको छु है. पोसिबली भयो भने चाहिँ यो मिड फाइनल टर्म एक्जाम पछाडी सकिसकेपछि तपाईहरुले फाइनल टर्मको लागि पढ्नुहुन्छ, कोर्समा अलि राम्रोसँग आफू गयो भने त्यहाँनिर के प्रब्लमहरु आफूलाई थाहा हुन्छ. त्यसपछि फाइनल टर्म पछाडी म फिल्डको कुराकानीलाई म जनरल डिस्कसनहरु मात्रै गर्छु है, र कुन कुन कुरा पढियो पढेन त्यो कुराहरु यसो सोधौँला, इन्टरेक्सन गरौँला. Okay, so let's move to equation of continuity. Okay, this is Dirac equation, you know this. This is I h got d psi by dt h psi. So h is this Dirac Hamiltonian in terms of alpha and beta. So I have started from this. यहाँ कहाँबाट स्टार्ट गर्ने भन्ने कुरा पनि क्लासिकल एनालग तिर जाने हो अथवा भनौं न नन रिलेटिभिस्टिक एनालग तिर जाने हो भने जनरली यही इक्वेसनमा डाइरेक्ट हेमिल्टनियनबाट स्टार्ट गरिन्छ. तर रिलेटिभिस्टिक एनालग तिर जाने हो भने चाहिँ फोर भेक्टरमा फर्ममा भएको डाइरेक्ट इक्वेसनबाट स्टार्ट गरिन्छ. र यदि फिल्डतिर जाने हो भने चाहिँ इट डिपेन्ड्स, इट क्यान बी दिस वे. फिल्डको प्रोपर्टिजतिर जाने हो भने अथवा फोर भेक्टरको फर्मबाट स्टार्ट गरिन्छ है. जनरली फोर भेक्टरमा फिल्डको प्रोपर्टिजहरु एस्टाब्लिश छन् है, त्यताबाट स्टार्ट गरिन्छ. सो हियर दिस इज Dirac equation. So you know this momentum should be treated as an operator. So I replaced momentum p, considering it is an operator, by I h got del. So this is your Dirac equation. And now I am taking Hermitian conjugate of Dirac equation. इसको हामीले complex conjugate अथवा हामीले better way मा हामीले Hermitian conjugate भन्यो भने हुन्छ. पहिले तपाईले psi गर्नुहुन्छ, यहाँ मैले dagger राखे. Okay, so here you have I, so you have to make it conjugate minus, and you have psi, so psi dagger, and also here you have I, so this minus becomes plus, and also you have say this operator, so you have to make it conjugate, and also for this matrix, and also obviously for, so this is the Hermitian conjugate of Dirac equation. त्यसपछि हामी के गर्छौं इक्वेसन अफ कन्टिन्युटी निकाल्नलाई
यो माथिको इक्वेसनमा हामीले साइ ड्यागरले मल्टिप्लाई गर्छौं, तलको इक्वेसनलाई साइले मल्टिप्लाई गर्छौं वेभ फंक्सनले है, एउटै अर्डरबाट लेफ्टबाट अथवा राइटबाट। त्यसपछि हामी यसबाट यो सबट्र्याक्ट गर्छौं अथवा यसबाट यो सबट्र्याक्ट गर्छौं, कन्जुगेसन लिन्छौं, मल्टिप्लाई गर्छौं प्रोपर, जहाँ पनि हामी यस्तै गरिरहेको छौं, यहाँ पनि हामी त्यही गर्छौं। So okay, now we operate equation 1 by the psi dagger and equation 2 by psi and subtracting in this fashion. So you get this. Okay, so here you know beta is the temporal part of the terms introduced by Dirac. Alpha is spatial part. So beta gives a number. It is actually a number, so this term reduces to 0. Your part, this term reduces to 0 because you know beta equals to beta dagger equals to beta inverse equals to beta is gamma 4. Gamma 4 is inverse of gamma 4 is gamma 4, adjoint of gamma 4 is gamma 4. And its covariant and contravariant are also the same. So this term reduces to 0. You have only first two terms. अब यहाँ हेरौँ, I has got d psi by this probability जस्तो भयो by dt. अब यसलाई del dot something को टर्ममा इक्वेसन अफ कन्टिन्युटी को फर्ममा राख्नु पर्यो। यहाँ एउटा प्रब्लम छ, यहाँ हामीले केयरफुली हेर्यो भने यहाँ चाहिँ नि यो अल्फा डट डेल कैमा होल अपरेटरमा ड्यागर छ, त्यसैले यो ड्यागर चाहिँ अल्फासँग पनि ड्यागर भएर आउँछ है। यहाँ चाहिँ ड्यागर छैन, यहाँ साइ ड्यागर साइ छ, यहाँ साइ साइ ड्यागर छ। दिस इज फाइन। हामीले डेललाई बाहिर निकालेर डेल डट समथिङ राख्नु छ, त्यो चाहिँ करेन्ट डेन्सिटी हो है। अब यहाँ एउटा कुरा एजम्पसन्स हामीले गर्नुपर्ने भयो। यहाँ मैले खालि आइएस कट यतातिर आइएस कट क्यान्सल भयो, यसलाई खालि सिम्प्लिफाई यति मात्रै आइएस कट मात्रै क्यान्सल भएको, रेस्ट इज द सेम। अब यहाँ मैले यसलाई अल्फालाई अल्फा ड्यागर राखेँ। यु हेभ अल्फा हियर, यु हेभ अल्फा ड्यागर हियर। ओके, अब एउटा एजम्पसन्स गरे भने मात्रै यो इक्वेसन कन्टिन्युटीको फर्ममा आउँछ। ओके, सो लेट्स एज्युम, so we'll discuss what is its implications. Let's assume alpha equals to alpha dagger, beta equals to beta dagger, that you can prove using matrices. But here, if you look at the matrices of the alpha, alpha x, alpha and alpha z, then the alpha is not always alpha dagger. Only under some conditions, alpha can be alpha dagger. So here we have assumed alpha equals to alpha dagger. So we deploy the conditions that compel these matrices of alpha, alpha x, alpha and alpha y to be alpha dagger. Okay, we deploy that condition. Let's assume alpha equals to alpha dagger mathematically. If we do this, then your equation takes this form. Alpha dot del psi dot alpha, यहाँ ड्यागरलाई हामीले अल्फा मात्रै भनेपछि बल्ल यो इक्वेसन अफ कन्टिन्युटीको फर्ममा लेख्न सकिने सिचुएसनमा आउँछ। So here this is nothing, this is del dot. If you differentiate it, it will have two terms, exactly this one. So del dot psi dagger alpha psi. So you will have this. So if you take it here in this side, left hand side, you have this form. So this form is more or less similar to equation of continuity that we discussed in non-relativistic quantum mechanics. So this is probability density and this is somehow current density, you see, including C. So here, these two terms are similar to current and probability density. So comparing this equation with the equation of continuity, we get expressions for probability density. This is probability density and current density. This is current density. तर अब सँगसँगै हामी यहाँ के गरिरहेछौँ भने we define a new term that is called Dirac conjugation in order to make it invariant. यसलाई रिलेटिभिस्टिकली 4 भेक्टरमा लेख्नु पर्यो नि यसलाई पनि है। तर एउटा कुरा सम्झिने हरदम कि अहिले हामीले यो एज्युम गरेर यो लेख्या,
Okay, so let's introduce conjugation for the solution of Dirac equation. Your Dirac equation को solution चाहिँ Dirac particle को लागि general solution wave function यो यसलाई हामीले माथि यसो बार राखेर conjugation भन्यौ र conjugation लाई हामीले यसरी define गर्यौ psi dagger gamma 4. Gamma 4 is beta, you know this, and this is equals to inverse of gamma 4 or dagger of complex conjugate of gamma 4. So you have multiplied with conjugation in order to define this conjugation function. Okay. You हामीले introduce गरेको conjugation यहाँ देखिएन यहाँ माथि यसरी बार छ. Okay. So you know what is gamma 4? Gamma 4 is, this is say the contravariant. Gamma 4 is gamma 4 or inverse of this gamma 4 or inverse of upper indices with upper indices of gamma 4. So gamma 4 is, because this is this matrix, you can do this and you know this is 4 by 4 matrix. So this block contains 2 by 2 and also this block contains 2 by 2. Okay, so gamma 4, you know the relationship of gamma 4. This is so you can take it out. You can take gamma 4 and put it here because its inverse is the same. Okay, so if you do the same, यहाँको gamma 4 लाई मैले थपक्क निकाल्दा यतापट्टि राखिदिए. यतापट्टि राख्ने बित्तिकै यहाँ त यो मात्रै बाँकी रह्यो. So psi dagger equals to conjugation gamma 4. यो हामीले डिफाइन गरेको इन्ट्रोड्युस गरेको है. ओके, अब हाम्रो अहिलेको इक्वेसन थियो नि, इक्वेसन अफ कन्टिन्युटी हामीले लेखेका थियौं. यसलाई प्रोबेबिलिटी डेन्सिटी भनेका थियौं, यसलाई करेन्ट डेन्सिटी भनेका थियौं. दुवै ठाउँमा हाम्रो यो कन्जुगेसन छ है. अब दुवै ठाउँमा हाम्रो psi dagger छ. psi dagger हामीले इन टर्म्स अफ कन्जुगेसन डिफाइन गरेका छौं. नाउ वी सब्स्टिट्युट दिस psi dagger हियर. ओके, इन्ट्रोड्युस गर्ने अनि यसलाई कन्जुगेसनको फर्ममा लेख्नलाई इन्ट्रोड्युस, यसलाई यहाँ दुईटै ठाउँमा हामीले यो सब्स्टिट्युट गर्यौं. ओके, ओके, so this is conjugation gamma 4. conjugation gamma 4 लेख्यौं, यहाँ पनि conjugation gamma 4 लेख्यौं. gamma 4 दुईटैतिर छ. अब gamma 4 र अल्फा को प्रोडक्ट छ नि, अल्फा कन्टेन्स 3 कम्पोनेन्ट्स. योसँग तीनटा छ, यो भेक्टर हो है. यसलाई अल्फा के लेख्न सकिएला किनभने इट हैज 3 कम्पोनेन्ट्स x y and z. सो इट हैज द टेम्पोरल कम्पोनेन्ट. फोर्थ कम्पोनेन्ट चाहिँ यहाँनिर छ. यो दुईटाको प्रोडक्ट भनेको वास्तवमा गामा म्याट्रिसेसतिर जाने. ओके, गामा म्याट्रिसेसतिर जाने हो. जस्ट टु रिकल, I have written this line. To make it Lorentz invariant, Dirac introduce, to make Dirac equation Lorentz invariant, Dirac introduce, अगाडिकै स्लाइडको मैले लिए, यो भनेको यो फर्म भनेको यसरी इन्ट्रोड्युस गरेको थियो र गामा के भनेको चाहिँ गामा 4 अल्फा के थियो. अल्फालाई गामामा लाग्दाखेरि गामा 4 ले मल्टिप्लाई गरे हुन्थ्यो अथवा अपरेट गरे त्यो म्याट्रिक्स. ओके, so therefore अर्को कुरा पनि हामीलाई के थाहा छ भने डेल के भनेको चाहिँ के भनेको स्पेशल पार्ट मात्रै हुन्छ. So this is basically similar to minus del in mathematics. 4 vectorमा यसरी लेखिन्छ, म्याथमेटिक्स हामी जनरली डेल लेख्छौं है. त्यसै यो भनेको गामा के, इट हैज also 3 component र गामा के भनेको फेरि यो दुईटाको मल्टिप्लिकेसन भएर गामा आउँछ है. डाइरेक्टली इन्ट्रोड्युस गर्नुभएको छ नि, त्यही मैले यहाँ लेख्न खोजेँ. ओके, त्यो माइनस यहाँनिर भएको हुनाले हामीले माइनस राख्यौं. ओके, सो दिस इज द सेम कन्जुगेसनको फर्ममा राख्यौं. अघि हामीले डिस्कस मात्रै लास्टमा हामी दुईटा डिस्कस गरेका थियौं, त्यसलाई हामीले इन्सर्ट गरेको छैन. अब यहाँ के गरौँ भने डाइरेक्टली फेरि इन्ट्रोड्युस गर्नुभयो अर्को कुरा, यस के भनेर लेख्नु. यो यस के भनेको चाहिँ कन्जुगेसन र कन्जुगेसन नभएको को बीचमा गामा छ भने, त्यो गामा पनि स्पेसियल पार्ट मात्रै छ भने
यसलाई yes K भन्नु. K means it runs for, it has only 3 components, spatial part. Okay, यो दुईटा हामीले थाहा छ नि तपाईले बाइलिनियरहरु पढ्नु भएको छ है, त्यो बाइलिनियरकै एक खालको फर्म लेख्यौ नि त हामीले, बीचमा टेन्सर हुन्छ कि स्केलर हुन्छ कि स्युडो स्केलर हुन्छ कि, जस डाइरेक्टली सबभन्दा पहिले इन्ट्रोड्युस गर्नुभएको इक्वेसन अफ कन्टिन्युटीमा यसरी कन्जुगेसन र वेभ फंक्सनको बीचमा स्पेसियल पार्ट मात्रै भएकोलाई इन्ट्रोड्युस गर्नुभयो. टेम्पोरललाई उहाँले सेपरेटली यसरी लेख्नु. दिस इज S4, S4 इज गामा 4. तीनटाको लागि छैन यहाँ. सो यु क्यान अल्सो राइट यस न्यू इक्वल्स टु कन्जुगेसन गामा न्यू साइ. अनि उहाँले यो कुरा यहाँ इन्ट्रोड्युस गर्नु. यहाँ हेरौँ त, यहाँ चाहिँ टेम्पोरल रहेछ, यहाँ चाहिँ स्पेसियल रहेछ. सो इन्ट्रोड्युसिङ दिस, what you have simply d by dx4 is d4, and you have this is for S4, d4 S4 plus dk sk. So it has 3 component, it has the last component or the temporal component. Right? Combine the 4 vector. This is actually equation of continuity for Dirac equation, for Dirac particle. Del nu S nu equals to 0. So what is S? You know. What is conjugation? You know. This conjugation we already defined. Okay. So this is this is equation of continuity. I mean, I suppose exam discuss and derive or discuss equation of continuity for Dirac particle one. Yes, so I mean, okay. So this equation is called equation of continuity for Dirac particle in 4 vector form, which is relativistically invariant form. Okay. अब हामी current density र probability density को expression निकाल्नु पर्यो. हामीले problem solve गर्दाखेरि particle interaction पछाडिको probability हरु र current को values हरु निकाल्दाखेरि कुन equation युज गर्ने है. यो भन्दा अगाडिको जुन आएको थियो नि यही फर्म अथवा यो भन्दा अगाडिकै फर्मलाई हामीले हेरौं. यो भन्दा अगाडिको फर्म जुन बेला हामीले conjugation introduce गरेकै थिएन. Okay. Let's now use equation 3 to find probability and current density. So if you compare this with equation of continuity, you get this probability density is simply psi dagger psi. So psi dagger is, you know, this is psi 1, psi 2, psi 3, and psi 4. Direct equation to energy state E plus or E minus huncha or हरेक state मा spin up or spin down possibility huncha. You know this the nature of a general solution should have 4 components. So this is for the conjugation and this is for the this way general solution of direct equation. Get my यो अगाडिको चाहिँ यो bra part हो. So if you multiply these two, you get probability density as psi 1 square modulus psi 2 square, psi 3 square, and psi 4 square. So probability should be positive, should be finite. So you can interpret this, and this is not, this is very straight. This is, there is no such problem as you observed in the case of Klein-Gordon equation. So probability is finite and positive. Similarly, so here it is written here, therefore probability density of direct particle is always positive, like in showing the picture. Okay. Similarly, if you look at the current density going the equation C psi dagger alpha psi. Right? So psi dagger is in bra. So here you have ket, and you also know alpha x matrix. This is for X component. So if you calculate the current density for X component, you have to put alpha x. This is alpha x matrix. And if you multiply these two, and finally, if you multiply it with first, if you multiply 3 matrices, you get, you multiply this in up diagonal, cross diagonal element one, right? त्यसैले psi 1, psi 2, psi 3, psi 4 त्यही अवस्थामा यसमा आउँछ. psi 4 dagger, तर यहाँनिर चाहिँ psi 4 dagger. Okay, if you multiply these two, okay, I have done in this way. You first one multiply, right? Sorry.
You have multiplied these two at first. If you do this, you have a cross diagonal here. So just reverse by answer. Okay. 3, 2, and 1. Again, if you multiply these two, you have current density along the x direction as this. Psi 4 dagger psi 1, 4, 1, 3, 2, 2, 3, and 1, 4. This order in, with the dagger. Dagger is on. So this is the expression for current density if the direct particle is moving along the x direction. Similarly, if it moves along y direction, you have to take alpha y, and you know the matrix for alpha y. Alpha y राख्ने, त्यसै multiply गर्ने, र jy को expression निकाल्ने. So this is the expression for jy. So you have more or less similar form except the sign. You see, अगाडि हाम्रो sign सबै plus plus थियो. So here you have additional I common because it is obvious. Well, this is the y component. Okay. Similarly, if you do this for z component, last component, you get a little bit different form. 3, 1, 4, 2, 1, 3, and 2, 4. You see, these three equations are very important to calculate the values of current density. K numerical rola, I mean, सम्झिनुपर्छ यो तीनटा इक्वेशन्स. ओके, एउटा न्युमेरिकल मात्र ट्रेडिसनली हामीले जहिले पनि राख्ने गरेका छौँ. यो हाम्रो अग्रवाल को बुकको एक्सरसाइजको न्युमेरिकल हो. So do this. You don't need to send this numerical. You all have done, but you have to do this. Now, this is important. In direct theory, the probability current density defined by the relation this. This is probability current density, where this is the four component wave vector. Write the relations Jx, Jy, Jz in terms of components of psi for this sort of equation. You will get more or less similar expressions as we discussed in the last two slides for current density. Okay, अब हामी जब म्याग्नेटिक मोमेन्टतिर जाउँ. अब डिरेक्ट पार्टिकल भनेको अब फर्मियोनहरु हो. तिनीहरु स्पिन पनि हुन्छ, तिनीहरुलाई हाई स्पिड हाई हुन्छ, स्पिन हुन्छ है. तिनीहरु अब सर्टेन मोसनमा छ, लिनियर मोसनमा अथवा एंगुलर मोसनमा छ भने म्याग्नेटिक फिल्डको प्रेजेन्समा अथवा इलेक्ट्रोम्याग्नेटिक फिल्डको प्रेजेन्समा टर्निङ इफेक्ट आउँछ. त्यो टर्निङ इफेक्टको एकाउन्टेबिलिटी कसरी कुन इक्वेसनले कसरी गरिन्छ भन्ने खालको डेरिभेसन डिरेक्टली जुन गर्नुभएको थियो त्यो हामी गरिरहेका छौँ. र पहिले के भयो भने रिलेटिभिस्टिक पार्टिकलहरु जेनेरेट गरेर तिनीहरुको टर्निङ इफेक्ट क्याल्कुलेट गरेको एक्सपेरिमेन्टल डेटाहरु अवेलेबल थियो. सर्टेन भ्यालु थियो टर्नमा है. त्यो भ्यालु नन रिलेटिभिस्टिक भन्दा हामीले अगाडि जुन प्रिसिजनको कुराकानी गरेका थियौं नि, इलेक्ट्रोन प्रिसिजनको, त्यो बेला म्याग्नेटिक मोमेन्टको कुराकानी हुन्थ्यो. त्यो नन रिलेटिभिस्टिक इलेक्ट्रोनको म्याग्नेटिक मोमेन्टको भन्दा असाध्यै थोरै भ्यालु आयो है. रिपिटेडली मेजरमेन्ट गरियो विभिन्न ठाउँमा, जिरो हुन्छ, टर्निङ इफेक्ट हुँदैन भन्ने कन्सेप्टमा काम गरिरहेको थिए. थ्योरी गर्नेहरुले पनि एक्सपेरिमेन्ट गर्नेहरुले, तर पनि रिपिटेडली सर्टेन भ्यालु, पोजिटिभ भ्यालु, केही भ्यालु देखियो है. त्यस पछाडिबाट अब कसरी आउँछ त त्यो भ्यालु भनेर थ्योरेटिकली फर्मुलेट गर्नलाई थ्योरी गर्नेहरुलाई त्यो काम गर्नु पर्यो. विभिन्न एटेम्प्टहरु भए तर एक्ज्याक्टली जुन थ्योरीले ठ्याक्कै एक्सपेरिमेन्टली जति त्यो भ्यालु आएको थियो त्यसलाई म्याच गर्छ, त्यो थ्योरी चाहिँ डाइरेक्टली दिनुभयो. अभियसली त्यही थ्योरी हामी यहाँ डिस्कस गर्छौं अथवा त्यही डेरिभेसन डिस्कस गर्छौं. ओके, दिस इज भेरी ट्याक्टिकल डेरिभेसन. यो डेरिभेसन ट्याक्टिकल छ. लेट्स स्टार्ट फ्रम डाइरेक्ट इक्वेसन इन कोभ्यालेन्ट फर्म. यहाँबाट स्टार्ट गरौँ. अघि हामीले हेमिल्टोनियनको फर्मबाट अल्फा बीटाबाट स्टार्ट गराएको थियौं. अब चाहिँ हामी गामाबाट स्टार्ट. Okay, so here you know P is momentum and m is the rest mass of direct free particle. Okay, so let's apply electromagnetic field. So we know in the presence of electromagnetic field, 4 momentum takes this form. If 4 momentum takes this form, this is the 4 momentum in the absence of electromagnetic field. If you apply electromagnetic field, the effective momentum will be reduced by this factor, reduced or becomes effective by this factor, because if this factor becomes negative, then this will be
more than this. Yeah, positive is more than this one. So generally this is effective. Generally it is negative for fermions. Okay. So you know what is A, and you know the relations that you have used for vector potential A, and also the four vector form for A and phi. A is the vector potential, phi is scalar potential. Okay, let's substitute this in a Dirac equation. This means we have written Dirac equation considering Dirac particle is under the influence of electromagnetic field. Okay, यहाँसम्म पुग्दाखेरि field हामीले राखेको. So this equation represents motion of an electron or fermion having charge, say the E in magnitude in an electromagnetic field. Okay. अब मोमेन्टमलाई अघि हामीले गरे जस्तै मोमेन्टमलाई क्वान्टम मेकानिकली एज एन अपरेटर डिल गर्नु पर्यो, त्यसैले यसको ठाउँमा माइनस आइएस का डेल राख्यो. Obviously यो फोर भेक्टरमा छ, हामीले फोर भेक्टर लिनु पर्यो डेलको लागि. Okay. So this is the same. अब हामी केही सिमिलर फर्म निकाल्नको लागि म्याग्नेटिक मोमेन्टको केही भ्यालुजहरु सिमिलर वेमा आउनको लागि केही मल्टिप्लाई गर्छौं, केही कन्सिडरेसन गर्छौं. लेट्स मल्टिप्लाई बाइ दिस I by s cot. S cot चाहिँ हामीले यो क्यान्सल गर्नलाई मल्टिप्लाई गर्यौं. अर्को साइडमा सर्टेन फ्याक्टर आओस् भनेर मल्टिप्लाई गर्यौं, जुन चाहिँ म्याग्नेटिक मोमेन्ट नन रिलेटिभिस्टिक केसमा कम्पेयर गर्नको लागि पनि. Let's we have multiplied. We have simplified this by taking this operation, multiplication. So we have this form. Okay. अब हामी यो mc by s cot आयो नि, mc by s cot पर्टिकुलर केसको लागि, पर्टिकुलर फर्मियनको लागि त कन्स्ट्यान्ट हुन्छ, त्यसैले हामीले यसलाई क्यापिटल m भनेर साइजमा ल्याएर राख्यौं. For simplicity we introduce capital M as mc by s cot. Okay. So we have this form. What is this? This is nothing. This is Dirac equation for Dirac particle which is in electromagnetic field. यो इक्वेसन, यो इक्वेसनबाट स्टार्ट कसरी लेख्या, यो इक्वेसन के हो भने तपाईहरुले भन्नु सक्नुहुन्छ. This is a Dirac equation of fermion or of Dirac particle which is under the influence of electromagnetic field. अब हामी के गर्छौं भने यहाँ हेरौं त यो चाहिँ फोर भेक्टर फर्म हो, यो चाहिँ कन्स्ट्यान्ट जस्तो फर्म. यहाँ त कन्स्ट्यान्ट छ नि त, पर्टिकुलर को लागि पर्टिकुलर हुन्छ. त्यसले कन्स्ट्यान्ट जस्तो फर्मलाई हामीले सेपरेट गर्नलाई यसलाई हामीले हटाएर अर्को साइडमा लगाउन, छुट्टै इन्टरप्रेट गर्न डाइरेक्टली के गर्नु हो भने यो a + b जस्तो फर्म आयो, a + b लाई a - b ले अपरेट गर्दिनु. त्यो गर्दा a - b * a + b a² - b² हुन्छ. -b² हुँदाखेरि यसलाई हामी साइजेबल किसिमले सेपरेट गर्न सक्छौं. र यहाँनिर a² हुँदाखेरि पनि त्यस्तो टर्म आइदियो भने त्यो सँगै यता एडजस्ट गर्न सक्छौं भनेर उहाँले यो अपरेसन गर्नुभयो. हरेक अपरेसनको टार्गेट हुन्छ है. नाउ वी अपरेट or Dirac operated equation for this equation by the same except minus. बिचमा माइनस राखेर obviously wave function त कमन लिएर बाहिर निकालेपछि कोले अपरेट गरे. So from the left Dirac operated equation 4 by this term. Obviously the target was to look at this m² term. If you operate this, अब operate गर्दाखेरि हामीले indices चाहिँ यहाँ mu थियो भने त्यो indices चाहिँ lambda indices है, ताकि हामी पछि डिस्कस गर्न सकौं. If nu is equals to lambda or replacing nu by lambda or lambda not equals to mu भयो भने के हुन्छ भने डिस्कस गर्न सकौं भनेर हामीले indices, obviously different indices use गर्यौं. So you have operated this. So here you have a product of this gamma, this, and also this term is for mu. Here you have operated by this lambda term, so this term is here. Okay. यसरी हामीले अपरेट गर्यौं. अब हामी यो टर्मलाई मात्रै केही अर्को स्लाइडमा विचार गर्छौं है, किनभने हामीले चाहिने यो लेम्डा इन्डिसेस युज गरेका छौं. एकचोटी हामी हेर्छौं लेम्डा इक्वल्स टु म्यू हुँदाखेरि के हुन्छ, नट इक्वल्स टु म्यू हुँदा के हुन्छ. इलेक्ट्रोम्याग्नेटिक फिल्डको प्रेजेन्समा भएको इफेक्ट हो.
यसमा दुईटै पार्ट छ, स्पेसियल पनि छ टेम्पोरल पनि छ। पछि यो डिस्कस गरिसकेपछि हामी सेपरेट गर्छौँ, स्पेसियल र टेम्पोरल पार्टलाई सेपरेट गर्छौँ। ओके, सो लेट्स कन्सिडर if you replace lambda by nu, replacing lambda, this term reduces to this term, यो टर्म अगाडिको स्लाइडमा थियो, this term हामीले अगाडि m स्क्वायरलाई छोड्दियौँ अहिले है, this term reduces to, if lambda equals to mu, if you write all terms in terms of lambda, then obviously this is square and this is also a square, उतातिरको mu जति lambda भयो है. So this is for very simple case, you know, this is identity, or say the one, because you already have function. It preserves the structure of the processes or the scenario. And so you have only this one, if lambda equals to nu. Let's consider lambda is not equals to mu. If lambda is not equals to mu, then you have to take all possibilities to operate each other. Okay? लेम्डालाई म्यू बनाउन पाइएन, म्यूलाई लेम्डा बनाउन पाइएन, तर के गर्न पाइयो भने एकचोटि यो अपरेट योसँग हुन्छ, अर्कोचोटि यो अपरेट योसँग हुन्छ र दुईटाको डिफरेन्सेसले चाहिँ जुन फरक यहाँनिर त एउटा त आयो, लेम्डा इक्वल्स टु म्यू हुँदा आयो, लेम्डा इज नट इक्वल्स टु म्यू हुँदाखेरि कुन कुरा एडिसनल आउँछ भन्ने कुरा यसले दिन्छ है। लेम्डा इक्वल्स टु म्यू हुँदा फेरि यो भ्यानिस हुँदै जान्छ, यसो क्यान्सल भइहाल्छ, यो दुईटै क्यान्सल हुन्छ, लेम्डा इक्वल्स टु म्यू गरौँ त क्यान्सल हुन्छ है। अनि यहाँनिर यो डिफरेन्स हेर्ने भएको हुनाले र एक अर्कालाई अपरेट गरेर हेर्ने भएको हुनाले यु हेभ टु टेक एभरेज इट आउट। ओके, यु हेभ टु टेक एभरेज इट आउट। ओके, सो अब नाउ यु वी नीड टु सिम्प्लिफाई दिस इक्वेसन, यु नीड टु मल्टिप्लाई दिस, अल आर इन फोर भेक्टर फर्म or say the covariant form. हामीले अगाडि रिकल गरे भने डिरेक इक्वेसनलाई सबै अल्फा र बीटाको बीचको रिलेसन्सहरु थियो नि, त्यसलाई हामीले फोर भेक्टर फर्ममा लेखेका थियौं। त्यस्तै गामा म्याट्रिसेस पनि डिफरेन्ट गामा 1 गामा 2 गामा 3 गामा 4 लेख्यौं, त्यसो दुईटा गामाको प्रोडक्ट पनि लेख्यौं। त्यसरी अल्फा र तिनीहरुलाई हामीले कोभ्यारिएन्ट फर्ममा लेख्दाखेरि यसरी लेखेका थियौं, गामा लेम्डा गामा न्यू plus gamma nu gamma lambda equals to 2 delta lambda nu. This is for lambda is not equals to mu. हामीले अगाडि यो तपाईहरुले स्लाइड हेर्यो भने यो कुरा भेट्नुहुन्छ अल्फा बीटाको डिस्कसन गरेको ठाउँमा है। So if you substitute, if you also use here, so then this term reduces to, this term takes only minus half this average out term, and you have IE by S squared C from this term, and you have only this term dA nu by dx alpha lambda minus dA lambda by dx nu. Okay, so what you have done is, probably now what you do is, what you have done, these two terms, you want to check what will be the effect of this term if lambda is not equals to nu, and you also have, if you replace lambda by nu, you have this term. If it is not equals to, then you have this term, this value. So in any conditions, whatever the situation for lambda and mu, you have, you know the scenarios, you know both scenarios. Okay, so now if you substitute this part in this equation, this is the Dirac equation for relativistic particle in the presence of electromagnetic field. The Dirac equation हो, अघि हामीले equation 6 भन्न छोडिदिएको थियौं, substituting. Okay, so here I have written substituting equation 6, यो भनेको lambda equals to mu हुँदाखेरि भयो, equation 7 lambda is not equals to mu हुँदाखेरि भयो। यो दुईटैलाई सब्स्टिट्युट गरौँ यो भन्दा अगाडिको इक्वेसनमा, इक्वेसन 5। ओके, ओके,
If you substitute these things here, you get your Dirac equation takes this form. D by dx lambda IE by h cot c a lambda square. Okay, this is from lambda equals to mu. Lambda equals to mu, but you are. Lambda is not equals to mu, but a baki difference you are. Okay, baki kura arko m square. IE by h cot c, your term lambda is not equals to mu, but I. So do not get confusion. Okay. अब हामीलाई म्याग्नेटिक फिल्ड स्ट्रेन्थ को म्याग्नेटिक फिल्ड को रिलेशन्सहरु थाहा छ इलेक्ट्रोडायनामिक्स मा H भनेको del cross A is vector potential, H is magnetic field strength, del dot H equals to del dot this. This is the divergence of curl of vector potential is reduces to 0. You know this, and you also know del cross A भनेको चाहिँ हामीले matrix मा लेख्यौं भने H equals del cross A भनेको IJK. This is for del d by dx dy dz, and this is for last row is for ax, ay, and az components of vector potential. Okay. अब यहाँ मैले धेरै कुरा घेरेर राखेको छु. अब यहाँ यो ब्र्याकेटमा जुन यो एडिसनल टर्म आएको थियो नि लेम्डा इज नट इक्वल्स टु डेल्टा गरेर आएको थियो नि त्यो एडिसनल टर्ममा यो कुराहरु हामी इन्ट्रोड्युस गर्न खोजिरहेको छौं. अब यो चाहिँ के हो भने यहाँ यो म्याट्रिक्समा हामीले विचार यो के रे डिटरमिनेन्टमा विचार गर्यौं भने हामीले यो एउटा टर्म यसमा के छ न्यूरल एउटा टर्म यो म्याट डेल क्रस ए को एउटा कम्पोनेन्ट हो. ओके, त्यस्तै माइनस आई गामा न्यू गामा डेल्टा यो हामीले विचार गर्यौं भने यो छ नि लास्ट क्लासमा हामीले डिस्कस गरेका थियौं नि डिरेक स्पिन म्याट्रिसेस स्पिन को डिस्कस गरेर डिरेक स्पिन म्याट्रिस इन्ट्रोड्युस गरेका थियौं नि. So Dirac spin matrices we know is sigma prime equals to I gamma 1 gamma 2 I. This is for third component. अब यहाँ हेरौं I छ माइनस पनि छँदै रहेछ गामा 1 गामा 2 दुईटा गामा छँदै छ हामी बनाउन सक्छौं लिएर आइडेन्टिटी त यहाँ अघि पनि थियो आइडेन्टिटी प्रब्लम नै भएन. त्यसले यो घेरेको पार्टलाई चाहिँ हामी Dirac spin matrices भनेर रिप्लेस गर्न सक्छौं. र यो पार्टमा चाहिँ हामी magnetic field strength introduce गर्न सक्छौं. This comes from curl of A, which is H. This is A. So here you have A. So these represent the one of the components for curl of A. Okay. So your second part जुन थियो नि differences आएको differences आएकोले नै Dirac spin matrices लाई invite गर्थे. Okay. So if you substitute this in equation 8, what you get is first term is the same. Difference नहुँदाखेरि अथवा lambda equals to mu हुँदाखेरिको जे थियो त्यही राख्यौं. Lambda is not equals to mu हुँदाखेरि अब यो e by h cot c बाँकी रह्यो माइनस गयो यो प्लस भयो. अब यहाँ यो टर्महरु मिलेर सिग्मा प्राइम भयो. This is Dirac spin matrices. Dot h भयो. यो h ले h दिन्छ. So you have very beautiful term. This term contains Dirac spin matrices. यसमा त magnetic moment जुन हुन्छ नि turning effect चाहिँ को accountability लिने टर्म यहाँनिर हामीले सक्सेसफुली राख्न सक्यौं. अब डेरिभेसन गरेर सिग्मा प्राइम को एक्सप्रेसन पनि पत्ता लगाउन सक्छौं. ओके, यसको डेरिभेसन पनि अलिकति ट्याक्टिकल छ. This is the same equation. This is Dirac equation in the presence of electromagnetic field. We have written this equation in terms of magnetic field strength and vector potential. Okay. So, अब यसलाई particularly यसमा त 4 vector form मा छ. यसलाई सेपरेट गरौँ. स्पेशियल पार्ट र टेम्पोरल पार्ट सेपरेट गर्नुस्. ओके, म यहाँ अलिकति यसलाई बुझाउन कोसिस गर्छु. ओके, लेट्स सेपरेट स्पेशियल एन्ड टेम्पोरल पार्ट. अब यहाँनिर हेरौँ यो लेम्डामा XYZ स्पेशियल पार्ट हो. T भइदियो भने चाहिँ टेम्पोरल पार्ट भनेको T भनेको x4 हो. त्यसले यसको d by dx को स्क्वायर को चाहिँ टेम्पोरल पार्ट चाहिँ x4. सो यो फर्स्ट पार्ट यो स्क्वायर भएर आउँदाखेरिको
टेम्पोरल पार्ट यहाँनिर हामीले राखिदियौँ यमसँग फिट गरिदियो ओके अब यहाँनिर अरु सेभरल टर्म्सहरु छ सेभरल वेमा मल्टिप्लाई हुने टर्महरु छ त्यसलाई हामीले एकैचोटी जे जस्तो जस्तो किसिमले सिस्टमेटिकली मल्टिप्लाई हुन्छ तीनटा कम्पोनेन्ट हुन्छन् के भनेको स्पेसियल भयो तिनीलाई हामीले सम ओभर भनेर लेखिदियौँ अरु बाँकीलाई d by dx k here k runs from 1 to 3 4 is here okay so IE by h cot c is here so here also you have only the 3 components k spatial part यहाँ आयो temporal part लाई हामीले यहाँ एडजस्ट okay so this is the term that you have obtained यसरी हामीले यसलाई स्पेसियल र टेम्पोरल बनाए ओके अब हामीले के गर्यौं भने यो यतातिरको a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर को फर्ममा थियो त्यसलाई a plus b into a minus b को फर्ममा लेखे यहाँ है अरु यतातिर त्यही हो खाली सेपरेट गर्दै यसलाई हामी उतातिर फाल्दियौ ओके अब यहाँनिर यस पछाडीको डेरिभेसनमा डिरेक्ट पनि र त्यो बेला कन्टेम्पोरेरीहरु कसरी म्याग्नेटिक मोमेन्टको भ्यालु निकाल्ने है कसरी चाहिँ डिरेक्ट स्पिन म्याट्रिसेसलाई एड्रेस गर्ने जुन एक्सपेरिमेन्टली भ्यालु आएको थियो कसरी त्यसलाई चाहिँ एक्ज्याक्टली त्यो फिगरसम्म पुग्नेमा धेरै एटेम्प्टहरु भयो र डिरेक्टली अल्टिमेटली क्वान्टम मेकानिकल पोस्टुलेट्सको बेसमा के गर्दिनु भयो भने ओके now we discuss this relation for non-relativistic limit at first for non-relativistic limit ma जाऊ so यो इक्वेसन हामीलाई थाहा छ I s got d by dt equals to say E psi say E is say the mc square so this is Sun's equation for particle having energy mc square okay okay अब यसैलाई फेरि मैले सी माथि पनि मल्टिप्लाई गरे तल पनि मल्टिप्लाई गरे र यो माथि भएको i लाई तल यहाँ भित्र ल्याए त्यसको लागि अनि एडजस्ट गर्नको लागि i स्क्वायर को लागि चाहिँ माइनस राखे so this minus indicate i square here one I get cancelled and you have this term okay so here you have ICT this is actually x4 okay यो चाहिँ d by dx4 psi equals to h cot cc एउटा c क्यान्सल हो h cot divided by h cot हुन्छ यहाँ तपाईको ठ्याक्कै यो m जुन आको थियो नि m भनेको हामीले कन्सिडर गरेका थियौ mc by h cot भन्नु कन्सिडर गरे so you get more or less similar term so mc by h cot is capital M actually in your case okay so here this Schrödinger equation for the particles that have energy equals to mc square gives this sort of this term d by dx4 psi equals to minus capital M psi. अब यसमा हामीले चाहिने d by dx4 के हो त भन्ने हेर्यो भने d by dx4 भनेको त माइनस m रहेछ d by dx4 भनेको माइनस m रहेछ अब d by dx4 को ठाउँमा माइनस m राख्यौं भने यहाँनिर माइनस m राखिदियो भने त माइनस माइनस क्यान्सल हुन्छ एउटा जिरो भइदिन्छ सबैलाई जिरो बनाइन्छ यसले यहाँ जिरो भइदिन्छ है भनेको टेम्पोरल पार्टको कन्ट्रिब्युसन नै हराएर जान्छ अनि डाइरेक्टली के गर्नु हो भने d by dx4 यहाँ पनि छ तर यहाँमा भएको d by dx4 लाई मात्रै उहाँले m राख्नु माइनस m राख्नु considering this relation okay so this is not for the non-relativistic particle this is for the particles that have energy equals to mc square okay so किताबमा कुनै पनि सेपरेट यो स्टेप्सहरु छैन एकचोटी लेखेको छ है त्यहाँबाट हेर्यो भने ल्याङ्ग्वेज एक्सप्लेनेसन पनि छैन अब म फेरि अर्को स्लाइडमा गए र डाइरेक्टली d by dx4 is actually minus m भनेर त्यो d by dx4 यहाँ मात्रै राख्नु यहाँ राखिदिएको भए यहाँ राखिदिएको त अब अलरेडी यसमा क्यान्सल हो यहाँ स्पेशल पार्ट मात्रै आउँछ है सो
He has inserted minus m here. So in this way, you get minus 2m from this term, and you have remaining this term d by dx square plus m. So simplifying this, so this is actually, he has written, this can go up to non-relativistic. Equals to mc square को भ्यालु घटाउँदै घटाउँदै लग्यो भने पनि यो एक्जिस्ट गर्छ भनेर, किनभने यो टर्ममा जुन कुरा इम्पोज गरेको थियो त्यो इम्पोज गरेको कुरा सी को भ्यालु हो एक्ज्याक्टली भेलोसिटी लाइट भन्दा कम हुँदा 0.9 सी 0.8 सी हुँदा पनि एप्लिकेबल हुन्छ. So this moves to, this equation moves to the, or coincides, can coincide or should coincide to the non-relativistic limit. यो कुरा लेखिया छ. Okay, it's not yet experimentally verified, not verified. So this is for non-relativistic limit. So just simplifying this, let's just multiply गरौँ. Okay, त्यसपछि m भनेको पनि हामीलाई थाहा छ, m c by h cot हो. It's right. The values of m here and values of m square here. m c by h square. यसरी हामी रियल भ्यालु नै राखिदिन्छ. रियल भ्यालु राखेर यसलाई सिम्प्लिफाई गर्छ. सिम्प्लिफाई गर्दा यस्तो खालको रिलेसन आयो. हेर्नु है, यहाँनिर d by dt term यहाँनिर छ, I see and so you get, if you simplify this, you get I has got d by dt psi, I has got d psi by dt equals to h psi. I has got d psi by dt equals to h psi. So this h, this Hamiltonian is for the Dirac particle under the influence of electromagnetic field. Okay, so here okay, so this is I has got d psi by dt equals to h psi. So you now you know what is h for Dirac particle in electromagnetic field. Now if you reverse, if you go reverse, हामी फेरि ब्याक गयौँ भने हामीले जुन इन्सर्ट गरेका थियौँ नि इफेक्टिभ मोमेन्टमलाई, यो टर्म वास्तवमा चाहिँ के हुन्छ भने 1/2m or p square by 2m न हो. p square भनेको यो p square, this is p effective square. So if you go back to the terminology that we have used for non-relativistic quantum mechanics, so this term is simply this one, and remaining terms are same. And here, you see, this is the relativistic energy. This is the kinetic energy under the influence of electromagnetic field. And what is this? This term is responsible for turning effect. जसरी हामीले प्रिसिजनमा पनि गरेका थियौँ नि, सेल्फ एनर्जीको टर्म आएको थियो, त्यसै टर्निङ इफेक्ट हुने, टर्न म्याग्नेटिक मोमेन्ट दिने एउटा टर्म आएको थियो है. त्यसै काइनेटिक एनर्जी पोटेन्शियल एनर्जीको टर्मलाई हामीले हटाएर त्यो एउटा पर्टिकुलर टर्म टर्निङ गराउन सक्ने टर्म मात्रै लिएको थियौँ. यसमा पनि के देखियो भने टर्निङ गराउन सक्ने टर्म हेमिल्टोनियनमा यो रहेछ. ओके, सो you know that the potential of a magnet of magnetic moment mu in a magnetic field is minus mu h. So this is in all cases, in classical mechanics, also in relativistic quantum mechanics. But you put in non-relativistic quantum mechanics, you put magnetic moment for electron due to its precision. Okay, so this equation, 13 equation, in which you have Hamiltonian, and in the Hamiltonian you have a term that is responsible for to provide magnetic momentum for the relativistic particle. This shows that the Dirac particle of charge E possesses magnetic moment, which is given by this term. So this is the magnetic moment for relativistic particle or for Dirac particle under the influence of electromagnetic field, in the presence of electromagnetic field, which is E escort by mc 2mc sigma prime. Sigma prime is Dirac spin matrix. So this is experimentally verified. यसबाट आउने भ्यालु चाहिँ भ्यालु पहिले नै आएको थियो, त्यो भ्यालु
1974 मै एक्सपेरिमेन्ट भएर आएको भ्यालु हो. Okay, this is experiment verified. But this was 1950s भन्दा अगाडि नै आएको theory चाहिँ. There was many other. In this expression, you have to replace m by this relativistic part. Rest mass को केस त वास्तवमा रियल एक्सपेरिमेन्टमा त रेस्ट मास हुँदैन. So you have to replace this, you have to do calculation. The direct magnetic moment vanishes for यदि c नै भेलोसिटीमा गइदियो भने त direct magnetic moment vanish हुन्छ. Velocity c नै भइदियो भने त mass infinite हुन्छ. Mass infinite भइदियो भने magnetic moment 0 हुन्छ. Okay, so you should remember this. Direct magnetic moment or magnetic moment for direct particle vanishes if the speed of direct particle is exactly or coincides with the speed of light. तर त्यो possible हुँदैन, कमै हुन्छ. कम हुँदाखेरि त्यसको magnetic moment exist गर्छ. कति exist गर्छ? Direct magnetic moment appears only in null-restricted limit. Obviously, null-restricted limit भनेको c भन्दा कम हुँदै आइदियो भने यो लिमिटमा गयो भने magnetic moment exist गर्छ. And also it depends upon charge. अब हामीले यो चाहिँ नर्मल नन रिलेटिभिस्टिक क्वान्टम मेकानिक्समा अगाडिको क्लासको भ्यालु मैले राखेको फर्स्ट सेमिस्टरमा हामीले हेरेका थियौं. प्रिसिजनमा म्याग्नेटिक मोमेन्टको भ्यालु चाहिँ इलेक्ट्रोन न्यूक्लियसको वरिपरिको मिरा हुन्छ. इलेक्ट्रोन भनेको आफै चार्ज पार्टिकल हो. त्यो चार्ज पार्टिकल मसँग म्याग्नेटिक फिल्ड क्रिएट हुन्छ. इलेक्ट्रोनले आफूले प्रोड्युस गरेको आफ्नै म्याग्नेटिक फिल्डले गरेर हुने म्याग्नेटिक मोमेन्ट चाहिँ यो अर्डरमा यति जुल पर टेस्ला जस्तो हुन्थ्यो है. अनि तर रिलेटिभिस्टिक म्याग्नेटिक मोमेन्ट त्यसपछि यो म्याग्नेटिक मोमेन्ट बाहेक अर्को पनि एउटा स्मल म्याग्नेटिक मोमेन्ट अब्जर्भ गर्यो. त्यसलाई एनामलस म्याग्नेटिक मोमेन्ट भन्छ. त्यो एनामलस चाहिँ के रहेछ भने रिलेटिभिस्टिक इफेक्टले गरेर आउने म्याग्नेटिक मोमेन्टलाई एनामलस, नन रिलेटिभिस्टिक प्योरै नन रिलेटिभिस्टिकले आउनेलाई चाहिँ म्याग्नेटिक मोमेन्ट भनेर भनिन्छ. अहिले पनि एनामलस भन्ने चाहिँ बुझ्नुपर्छ. यसलाई यस्तै खालको युनिटमा यो रेशियोको युनिट हो. यो यस्तै खालको युनिटमा लेख्ने हो भने चाहिँ 2.003319 and so on. So this is the magnetic moment of electron in magnetic moment of non-relativistic electron in this unit. But if the electron is relativistic, becomes relativistic, approaches to relativistic, then another magnetic moment appears that is called anomalous magnetic moment. If you compare with these two, this is very, very small. You see, this is 2.002. Here it is 0.001. The 0.001, but it's on 764 digits somewhere. Observe. Experimentally, direct magnetic moment electron in the relativistic limit is found to be. This is the experimental value obtained from the lab. This is the theoretical value calculated using the equation that we have discussed in the previous slide. Okay, so there is a very good agreement between the experimental result and theoretical result. You see 0.001, 159, 159, 652, 652. The difference begins from here after 10 digit. 181 यहाँ छ, यहाँ 180 छ. 18 पछाडि डिफरेन्स भएको छ. ओके, सो यो चाहिँ नि एकदमै इन्ट्रेस्टिङ एग्रिमेन्ट हो. एकदमै राम्रो एग्रिमेन्ट मानिन्छ. यही एग्रिमेन्ट बेटर एग्रिमेन्टले गरेर क्वान्टम इलेक्ट्रोडाइनामिक्स QED को प्रेडिक्सन चाहिँ सेटिस्फाई भएको. The QED prediction agrees with experimentally measured value to more than 10 significant figures. More than 10 significant figures, making the magnetic moment of electron the most accurately verified prediction in the history of physics. Most accurately verified prediction. अहिलेसम्म यति हाई लेभलसम्म theoretical value र experimental value को agreement physics को different discipline कहीं पनि छैन यति हाई लेभल है. So that's why it is said that this is the most accurately verified prediction in the history of physics. Okay, so okay, अब
अब यो एनामलस म्याग्नेटिक मोमेन्टको लागि चाहिँ युए भनेर लेखिन्छ है। त्यो चाहिँ नि द्याट डज नट भ्यानिस वेन भी टेन्स टु 0। अघि हामीले भन्यौँ नि भी टेन्स टु सी हुँदा म्याग्नेटिक मोमेन्ट भ्यानिस हुन्छ भने। तर त्यस्तो खालको भी टेन्स टु सी हुँदाखेरि पनि म्याग्नेटिक मोमेन्ट भ्यानिस हुँदैन भनेर प्रिडिक्सन थ्योरिटिकल एक्सटेन्सन छ। हाम्रो कोर्समा छैन, तर मैले स्लाइडमा यो केही कुरा लेखेको छु। पली इन्क्लुडेड द टर्म, यो टर्म इन्क्लुड गर्नुभयो इन इक्वेसन 8 टु डिस्क्राइब अ पार्टिकल द्याट possesses mu a in addition to mu s। हामीले mu s सम्मको कुराकानी गर्यौं। म्याग्नेटिक मोमेन्ट ड्यू टु relativistic spin, due to spin of relativistic particle. This is anomalous magnetic moment. It is non-zero even at c equals to 0. V equals to c. V equals to c हुँदा यो चाहिँ 0 हुन्छ, यो 0 हुँदैन। यसरी यो बीचको टर्म जुन थियो नि अगाडिको टर्म, यो बीचको टर्मलाई पली इन्क्लुडेड द टर्म माइनस आई, यो त्यही नै यो माइनस आई म्यू ए, या म्यू ए उहाँले इन्क्लुड गर्नुभयो है इन 8 to describe a particle which possesses anomalous magnetic moment। अब यसको एक्सटेन्सन अलिकति यसलाई अप्लाई गरेको कुरा चाहिँ लाग्रान्जियन डेन्सिटीमा थोरै यो कुरा पढिन्छ, धेरै होइन, टच गरिन्छ। यो फोर्थ सेमेस्टरमा फेर्मन डायग्रामको फर्मुलेसन गर्दाखेरि यो कुराहरू पढिन्छ। So you'll do it later. So just remember this, do not write in the examination this part. Okay, so in the next class, I will discuss charge conjugation of direct particle as well as direct particle in 1D box, one-dimensional barrier or box. Okay. ल ठिक छ, मैले स्लाइड राखेको छु है। तपाईहरुले के पढ्ने क्रममा चाहिँ मलाई यसो सोध्नु होला, क्वेशन लेखेर मेल गरेर सोधे पनि हुन्छ। र म कसैले मलाई यो फिल्डमा, खास गरी डिरेक्ट फिल्डमा के कुराहरू पढाइयो भनेर त्यसको नाम मात्रै क्या, सब त्यसको डिटेल होइन कि कपी होइन कि। जस्तै वी स्टडीड बाइलिनियर, वी स्टडीड टर्म मात्रै यो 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 कुराहरू पढाइयो। लरेन्ज अल्जेब्रामा के पढ्नुभयो, अनि त्यस पछाडि क्वान्टाइजेसन अफ डिरेक्ट फिल्डहरु त पढेको होला है। त्यो कुरा मलाई लेखेर कसैले नि एकजनाले मेलमा आफ्नो कपी पल्टाउने, क्लासमा के भयो, क्लासमा निरजले के कुरा पढाएको हो, त्यसको टाइटल के हेडिङ छ पढाएको, त्यो मलाई कसैले लेखेर पठाऊ। ए 4-5 स्लाइड नै पठाइ ल, हुन्छ, म त्यो अहिले पठाइदिन्छु हेरेर। 6 लास्ट टाइम पठाएको। ओके, म अहिले एकछिनपछि हेरेर पठाइदिउँला। मैले स्टप गरेँ।